I Hof a bisa, en bèrdat, tin distinshon di e zona, bo mester hasi un distinshon kiko ta strand i kiko ta marine zone, pero si bo wak kaminda ku Natura pidi pa pone e beach, ta pasobra e beach no t'ei, no ta un kos ku tin un beach kaba, no, e ta ta ke un pida mas grandi. No, e beach no t'ei. Anto riba den ROPV bo ta wak ke ta pinta ku tin un pida ku ta destina komo beach. Dus bo tin un pida ku ta aanleg di e beach ku ta kai den e dentro di e destinashon di loke ta wòrdu konsiderá un beach. Anto einan ta kaminda ku Hof a bisa ku ta pa loke ta trata e destinashon di beach, e konstrukshon di un beach ta kuadra den e funshonnan menshoná dus den e den e ROPV. Te na e grado aki e destinashon no ta konstituí un opstákulo pa duna un permiso pa konstrukshon di un beach, dus un aanlegvergunning. El a bisa, dus pa ku e promé kondishon ku ta skibí den artíkulo 5.1 di di ROPV es e ta kumpli ku e rekisitonan, anto despues mester evaluá si e di dos kondishon ta wòrdu kumplí kuné, anto esei ta ku no por hasi daño na e balornan di naturalesa presente na e sitio òf den e área rònt di dje. Anto Hof e ora a disidí, den opinion di Hof, en bista di e kondishonnan imponí riba e permiso di konstrukshon, pasobra den e aanlegvergunning nan a pone kondishonnan. So ora nos a splika nan, ora Natura a splika nan ku no, e yerba di kaña no ta bai wòrdu verwijderd, e no ta bai wòrdu saká, e no ta, e ta bai wòrdu verplaatst, e ta bai wòrdu mudá, tras, trasladá. Anto e ora nan di, ya ke, anto den e, den e aanlegvergunning ta pará na artíkulo 7 ku e, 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 e manera ku esei sosodé mester bai konforme ku konseho i bou supervishon di DNM. I esei ta loke tabata sosodiendo. Den tur dia, e, e úniko dos dianan ku Natura por a kumsa ku e trabou, tantu DOW komo DNM tabata presente promé ku e trabou kuminsá. Anto e ora el a bisa ku den opinion di Hof, En bista ku e kondishonnan imponí den e permiso di konstrukshon di beach den aanlegvergunning ta sufisiente i tabata duidelijk, tabata kenbaar, tin su el a brinda e aanlegvergunning a brinda sufisiente garantia na e balornan presente di naturalesa na e sitio aki. Dus e aanlegvergunning a wòrdu korektamente duná den pa loke ta destinashon dje strand.